Trede istor hag an hini divela. Keneilet vad. Embannet gant Tess, skrivet eo gant Paul François, skeudennoù gant Gerda, a troet e brezhoneg gant Tudual Kalvez. Keneilet vad. Hara, kemen a kemen, hag ez eo gwen ar parkeier, gwen kan. Ar c'honig bihan ze, n'en deus netra da zebri, netra kren. Digor a raizor, brrr, a peganien eo. Ar c'honig bihan a yakut, da glask un drabennak da zebri. A gouzout a rit, ar pezen deus karet, diou garotezen ru. A oa o kousket din dan an er. Kran, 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 kran. Debri a ra unan. N'en deus ket naon ken. Lavarout a ra outan unan. Ken yen eo, ken kran e kwez an er. Sur a oar ar ponne ma anezek, en deus naon. Mon a ran da gas ar garotezen al de di. Ar c'honig bihan a red betek ti ar ponne e amezek. Tak tak, digor a ran nor. Ma, ar ponne ne mo ket an an? Ne mo ket aze. Lezel ar garotezen hag e yakut. Barz an er o riklan hag o skrignal din dan e bavioù, ar ponne a zo o klask un drabennak da zebri. A gouzout a rit ar pezen deus kavet? Un irvinen vraz, gwen a glazru. Hag a oa o c'hober ur boss din dan an er. Kran, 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 kran. Debri a ra an irvinen. Mat eo. N'en deus ket naon ken. Hag e ya en dro d'ar ger. Don a ra barzedi. Selta, ur garotezen. Piv en deus kaset neidin? Ar c'honig louet eo, gwelet meuz, roudou e bavioù, war an er. Na koantad eo ar c'honig bihan ze. Met ken yen eo, ken kran e kwez an er, sur a valr an dinvat en deus naon. Buan e zan da gas ar garotezen dean, hag e tistrouin diouztu. Gallout ta ponne bihan, tagarak, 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 e trezek ti an dinvat teo. Digor a ran nor. Ma, an dinvat ne man ket aze. Ar ponne a laka ar garotezen hag e yakut. An dinvat teo a rodelik a zo e da glask un drabennak da zebri. A gouzout a rit ar pezen deus kavet? Ur gaolen ru, kuzet brao din dan an er. Debri a ra ar gaolen, delien a delien. Kran, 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 kran. N'en deus ket naon ken, hag e ya en dro d'ar ger. Don a ra barzedi, selta, ur garotezen. Met piv neus kaset neidin? Klaus-trez eo ar ponne? Gwelout a ran roudou e bavioù war an er. Met ken yen eo, ken kran e kwez an er, sur a oar ar your en deus naon. Buan e zan da gas ar garotezen dean, hag e tistrouin diouztu. Trip, trep, trip, trep, trip, trep. An dinvat teo a drot war an er. O riklan hag o skrignal din dan e bavioù, dre bradou revet, dre gwadou, betek ti ar ur rouz. Digor a ran nor. Ma, ar your ne mo ket aze. Lezel ar garotezen hag e yakut. Ar your a zo et da glask un drabennak da zebri. A gouzout a rit ar pezen deus kavet? Ur bot geot revet a bronsou ur saprenig. Debri a ra kemen, ken n'en deus ket naon ken. Don a ra barzedi. Selta, ur garotezen.
Più neus kaset neidin? An da vadro dellek eo, megred, kolet en deus ur c'hlanen o vant kuit. Me ken yen eo, ken kra e kwez an er, sur a walr ar c'honig louet en deus naon. Buan ez an da gas ar garotez en dean hag e tistroin diouz tu. Ar your rouz a lam, dres d'ar garzou, dres d'ar c'helen. Dre a c'hoadou dizi laouet. De gwezet eo er fin eti ar c'honig bihan. O c'heriout er ger, ar c'honig louet a zoet da gousket. Ar your a zig or an ur goustadik hag a laka didrouz ar garotezenn e kichen e gwele. Ar c'honig a zi-un kouskoude. Ken yen eo a lavar dezhañ ar your, ken kreñv e kwez an er, martezet eus netra da zebri. Setu penaos e te gwezas ar garotezenn en dro da c'honig bihan louet, goude e bezañ pase dadi ar ponne, dadi an darvad hag ar your. Ar emañ a zo kenelliet vat, gwir eo. Echu!